Shalom. Teˇ g'aˇ le le k'awꞈ daꞈ dawˇ sha cawˬ piˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ve aˬ, naˍ baꞈ teˇ tehꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve chi awˬ dawˇ nyi loˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo te caˇ te dawˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paˍ k'ai puiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ caˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ caˇ. Maˇ g'a naˍ maˇ g'a gawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ sheˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve cawˬ ve, gu na-e ve cawˬ ve, awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve cawˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve cawˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ, daꞈ la ve awˬ nyi chi awˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ ve hpawˇ lo k'ai chehˇ a ve le. Tawˇ pa k'o lo chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo miˬ heˆ ve le. Hk'e k'o, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ k'o awˬ hk'e a ngeu diˬ lonˉ, a ngeu diˬ lonˉ teˇ hpaˍ paˆ ce ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui naˬ beuˬ naˆ tsuhˇ htaꞈ hiˉ daꞈ chehˇ ve le. Naˬ beuˬ naˆ tsuhˇ chi tawˆ la-oˬ ve yoˬ. A laˬ hk'e 500 hk'e tawˆ la-oˬ le. Naˬ beuˬ naˆ tsuhˇ chi ve htaꞈ hiˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ mvuhˇmiˬ yawˇ htaꞈ pehˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te hiˉ daꞈ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, naˬ beuˬ gaˬ ve aꞈ pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo caꞈ poˍ teˇ g'uiˬ g'a jehˇ ve, heuˆ sha hpawˇ teˇ g'uiˬ g'a jehˇ, kaˇ teˇ g'uiˬ g'a jehˇ ve, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te ve hk'a peu-eˬ hpawˇ lo g'a jehˇ baˬ ve mehˍ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ laiˉ peꞈ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ ve aꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ haˍ ve chi, kanˉ maˇ cawˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ cawˬ chehˇ ve, kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ laˇ. Chi pa taw bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawꞈ g'aˇ hteꞈ lawꞈ bon awˉ lawˉ lawˬ leh kanˉ htaꞈ kaꞈ cuˇ caˇ leh, cuˇ caˇ leh kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai sheˍ le. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ paw laˇ gaˇ ve chaw miˬguiˬ chi ve awˬ teˇ miˬ leh teˇ miˬ kaꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e cawˬ chehˇ ve le. Chi ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ hawˉ teˇ caˉ hpawˇ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ ma lehˬ awˬ hk'aw, Singapore mvuhˇmiˬ leh Philippines teˇ hpaˍ, Indonesia, Vietnam, hk'e te leh chi Japan mvuhˇmiˬ chi ve awˬ k'awˉ ji lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ hiˉ daꞈ chehˇ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve hawˉ lo naˍ maˇ peh jaˇ ve aꞈ pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ hiˉ daꞈ chehˇ ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ maˇ cawˬ ve, ngaˇ peh jaˇ ve, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ peh jaˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve teˇ tiꞈ awˬ hk'aw lo hiˉ daꞈ chehˇ ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve teˇ tiꞈ hiˉ daꞈ chehˇ ve aꞈ pa taw, maꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ hk'eun gu teh taˍ ve le, awˬ hk'eun gu teh taˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ ve htaꞈ a shu yawˇ k'o yawˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e te g'a tuˬ ve awˬ pon, laꞈ caˉ lonˉ teˇ g'uiˬ, caꞈ poˍ lonˉ teˇ g'uiˬ, heuˆ sha hpawˇ lonˉ teˇ hpaˍ deh a leh, bawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e te gu chehˇ a ve mehˍ. Chi ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve le. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ htaˆ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi, teˇ yanˇ le le yaꞈ la hpehꞈ ve, miˬguiˬ chi ve maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai sheˍ nyi kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve yaꞈ la tuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hinˉ k'awꞈ ca k'awꞈ chehˇ leh uˉ peunˍ la tuˬ k'oˆ a ve pa taw, yawˇ maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ miˬguiˬ chi luˬ e tuˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve aꞈ le. Hk'e te G'uiˬsha yuˬ tiˍ a tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, mawˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ caˇ le. Chi pa taw Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 6 maˬ, kaˉ naˆ 33 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ caˇ ce. Ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 6 maˬ, kaˉ naˆ 33 maˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˇ-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve chi, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caˇ ce. Teˇ nyi le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha geh awˉ lawˉ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ jeˬ daꞈ leh, teˇ nyi le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ chi aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˇ jaˇ ve yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ tuˬ kaꞈ kanˉ g'a te ve, hpu shi mawˇ jeˬ g'a tuˬ kaꞈ kanˉ g'a te ve, chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve chi, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh htehˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ ve pa taw, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw teˇ hkui teˇ yanˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, htehˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ teh a leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh sheˍ. A shu awˬ to mawꞈ k'aw hk'aw lo caˇ tuˬ maˇ keu sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˉ lawˉ htaꞈ caˇ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ le. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo tzuhꞈ k'ai leh bon hkawˇ shiˍ hkawˇ na, ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˉ lawˉ tzuhꞈ k'ai leh a shaꞈ teꞈ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14 maˬ kaˉ naˆ 34 te leh 36, g'uiˬ po coˇ paˉ lo yawˇ hui hkanˍ k'ai leh, Gaˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo chaw htaꞈ k'ai tcuh leh, na ve gawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ geh yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ htaꞈ ceh g'a htawˇ tuˬ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'a htawˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la ve yoˬ. Hk'a pehꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo tcuhˉ loꞈ la leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha naˍ manˇ g'uiˬ pfuhˍ laˇ leh, teꞈ laˇ nawˇ la ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo neˇ k'ai tcuhˆ k'ai leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo shiˉ aꞈ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nyi mawˬ chehˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo toˇ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ gaˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'a maˍ g'a k'oˆ chehˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve aˬ miˍ shiˉ g'uiˬ ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo dawꞈ laˇ leh kanˇ paˆ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve nyi ma co ha leh ngaˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ yehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve aˉ htawnˍ juˇ heuˆ piˇ leh awˬ mvuhˇ hk'oˆ awˬ cawˇ pawˇ hk'a geh venˇbaˆ htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo jiˇ k'awꞈ la ve ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon shaꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, a menˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ jaw peuˬ laˇ? Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ g'a haꞈ yuˬ peuˬ laˇ? Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ shiˍ cehˬ-oˬ laˇ? Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ yonˍ laˇ? Awˬ lawn chi ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le? Awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ peuˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ leh nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a peuˬ laˇ? Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ peuˬ laˇ? Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 14 maˬ, kaˉ naˆ 34 te leh awˬ hk'e 36 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uiˬ po coˇ paˉ lo yawˇ hui hkanˍ k'ai leh, Gaˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo chaw htaꞈ k'ai tcuh leh naˬ ve gawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ geh yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ htaꞈ ceh g'a htawˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'a htawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na-e la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ a shu le? Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ yaꞈ nyi nawˬ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo pai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ pai tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le nawˬ te chehˇ, nawˬ k'ai chehˇ, nawˬ dawˇ chehˇ leh nawˬ heuˆ gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ peꞈ ve paˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ g'uiˬ po coˇ paˉ lo yawˇ hui hkanˍ k'ai leh, Gaˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ ce. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve ce le. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo chaw htaꞈ k'ai tcuh leh naˬ ve gawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ geh yuˬ laˬ ve yoˬ ce. Mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ piˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve naˬ ve gawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ k'oˆ a laˇ k'o, maˇ k'aoˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e lo k'ai ve le. Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ shiˍ a laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yuˬ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai tcuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai a k'o, naˬ ve gawˬ ve chi hk'a peu-eˬ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ leh yonˍ a ve awˬ pa taw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ tcuh-oˬ. Chaw naˬ chaw gawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, juˇ k'ai paˍ k'o juˇ k'ai, taˆ k'ai paˍ k'o taˆ k'ai, pfuhˇ k'ai paˍ k'o pfuhˇ k'ai leh awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai tcuh ve yoˬ. Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw maˇ chehˇ-oˬ ve, naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ shiˍ peuˬ laˇ? Nawˬ shiˍ peuˬ laˇ? Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ceh tu leh bon lawˬ k'oˆ ve kaꞈ bawˬ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ? Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ lehˬ a shu le tehꞈ ngaˬ shiˍ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ geh ngaˬ awˉ lawˉ laˬ ve yoˬ mehˍ Yeˍsuˆ. Awˬ lawn k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ gu na-e ve, paw sha ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve, haꞈ ve pehnˇ ve, yonˍ ve dawˇ law ve hk'a peu-eˬ nawˬ awˬ hk'aw lo tiˉ cawˬ ve law. Ngaˬ caˇ chehˇ ve cawˬ chi ve yoˬ. Ngaˬ maˇ shiˍ leh oˇ htaˇ, Who is Jesus Christ? Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ a shu hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve pa taw, nawˬ geh lo ngaˬ tcuhˉ loꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Who is Jesus Christ? Nawˬ shiˍ peuˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ a shu le? Ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ nyi shaˍ. G'uiˬ po coˇ paˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hkanˍ k'ai peuˬ ve awˬ hk'aw lo, Gaˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, Gaˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ kaˬ le le lo chaw htaꞈ k'ai tcuh ve ceˇ, naˬ ve gawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ geh yuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ shiˍ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ chehˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve, nawˬ hpawˇ mawˇ nawˬ miˇ ma maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ k'oˆ neˇ hehˍ beˬ ve lawˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yuˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˉ lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ htaꞈ ceh g'a htawˇ tuˬ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hk'a htawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na-e la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ shiˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ ceh htawˇ tuˬ ve ceh lawˬ hkawˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve chaw hk'a k'ai ve hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ gu na-e ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ lehˬ a shu le tehꞈ maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ ceh awˬ meh ceh meh leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ceh yoˬ htaꞈ, yonˍ ve ceh yoˬ, oˇ hk'e ceh dawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ g'aˇ nuˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ hawˍ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ chehˇ ve, Who is Jesus? Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ lehˬ a shu le tehꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw, gu na-e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ maˇ g'a haꞈ yuˬ sheˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Pehˇ g'uiˬ chi teˇ maˬ cawˬ mehˬ jaˇ tehꞈ nawˬ maˇ lehꞈ jaw k'o, nawˬ pehˇ g'uiˬ chi mehˬ jaˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ pehˇ g'uiˬ chi mehˬ jaˇ tehꞈ nawˬ g'a lehꞈ jaw ve htaꞈ pa taw, ha tehꞈ awˬ hk'aw lo pehˇ g'uiˬ chi keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ dawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˬ tehˆ hk'aw, awˬ fuiˉ k'o awˬ g'uˬ tehˆ hk'aw kaꞈ, mehˬ mehˍ jaˇ ve awˬ hkui htaꞈ nawˬ g'a jawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˍ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ g'a shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma co ha awˬ moˍ kuˇ awˬ cawˇ pawˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, gawˬ daꞈ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a leh, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ a shu le tehꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ tehꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ pfuhˇ chaw tawˆ chehˇ a kaꞈ, nawˬ pfuhˇ chaw tawˆ chehˇ a kaꞈ, kanˉ te chehˇ a kaꞈ, pfuhˇ chaw cehˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lo nawˬ hkui tcuhˉ teˇ hkui taˍ leh, Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ a shu le tehꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve teˇ ceuˬ lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ teˇ hkui yehˇ, awˬ yanˇ teˇ hkui yehˇ leh nawˬ te chehˇ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw tcuhˉ k'o, lawˬ k'awˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ teh sheˍ leh hkui tcuhˉ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh leh nawˬ geh lo ngaˬ jiˇ loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ teˇ hkui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ cawˬ. Who is Jesus? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le? Yaˍkoˆ ve naˍ bawehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ mawˬ leh laˬ hehˉ k'oˆ piˇ ve chaw, ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ a tcuhˉ tawˍ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve yawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ aˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ piˇ gaˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw laˇ tuˬ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn tawˇ taˍ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve kaꞈ a htoꞈ ma te Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve kaꞈ a htoꞈ ma te ngaˬ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ la ve tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ-oˬ, maˇ na g'a, maˇ na g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ maˇ yaw daꞈ, tawˇ yaw daꞈ kaꞈ vuiˇ vuiˇ awˬ ceh yaw daꞈ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi bawˬ leh chaꞈ naˍ daꞈ ve awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw cawˬ Saˍmaˍriˆ chaw aꞈ kehˉ a ciˉ daꞈ jaˇ, a ciˉ ceuˬ jaˇ, a ciˉ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ mvuh ve chi hk'e te shawˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ chi hk'e maˇ dawˇ, chi hk'e maˇ shawˍ. Yuˇdaꞈ chaw Saˍmaˍriˆ chaw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e te dawˇ a leh hk'e te yonˍ a ve, chi htaꞈ pa taw Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ geh k'ai leh naꞈ uˉ te piˇ leh tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chaw a chehˇ ve, nawˬ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve kaꞈ a htoꞈ ma pa taw Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ geh lo iˉ kaˆ lawˬ dawˬ la ve ceˇ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ poˇ k'oˍ leh iˉ kaˆ chaw yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ piˇ hpehꞈ-aw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ piˇ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ chi awˬ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma geh maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ naˍ bawehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ oˇ ve chaw mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve Awˬ pa G'uiˬsha geh lo la ve co ha g'uiˬ tuˬ iˉ kaˆ yoˬ. Iˉ kaˆ chi htaꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ tawˍ piˇ gaˇ jaˇ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve iˉ kaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ htaꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ tawˍ piˇ gaˇ jaˇ leh, tawˇ chi hk'e te yaw daꞈ chehˇ ve counseling jeˬ daꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ. Naˍ bawehˬ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca nyi leh poˇ k'oˍ kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ hkeh caˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh dawˬ tuˬ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma laˬ ve awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo kanˉ hkeh caˆ kaꞈ iˉ kaˆ poˇ k'oˍ kaꞈ yuˬ laˬ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ lawˬ dawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ loˍ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve iˉ kaˆ naˍ bawehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ leh ve teˇ peuˬ dawˬ aˉ leh bon maˍ aˉ leh yaꞈ k'awꞈ k'awꞈ juˇ k'ai g'a tuˬ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo co ha g'uiˬ tuˬ htaꞈ maˇ cawˬ ve, co tiꞈ ha tiꞈ maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paˍ k'ai leh awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai, k'awꞈ heuˆ k'ai, hkehˉ maˇ caˇ caˇ k'awꞈ heuˆ, k'awꞈ heuˆ k'ai leh ngaˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ chehˇ-oˬ law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 10 Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ a tcuhˉ tawˆ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ ve hk'e k'o, nawˬ yawˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ nawˬ htaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ tawˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shiˍ cehˬ jaˇ, shiˍ cehˬ jaˇ awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve chi awˬ, nawˬ htaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ tawˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ tawˍ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw htaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e k'o, nawˬ yawˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ nawˬ htaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ tawˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, Yaˍkoˆ ve naˍ bawehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htaꞈ lawˬ dawˬ chehˇ ve, lawˬ dawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o, Saˍmaˍriˆ dawˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma te Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma geh awˬ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ la ve leuˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ chaw maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ loˬ. Chaw maˇ daꞈ venˇbaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ yaˇ miˇ geh lo aˬ htoꞈ ma te Yuˇdaꞈ chaw meh aˬ ma te iˉ kaˆ lawˬ dawˬ la ve le. Leuˉ ve awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ geh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ a chehˇ ve, yawˇ htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ a chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ haˆ tawˍ laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve hk'e k'o, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ leh co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve, awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ hto piˇ g'a tuˬ ve, Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Saˍmaˍriˆ teˇ hkoˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hkoˇ Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ chehˇ ve teˇ hkoˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hkoˇ k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Saˍmaˍriˆ chaw maˇ k'oˆ, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ jaˇ ve, chi ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha g'uiˬ tuˬ ve iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ htaꞈ tawˍ laˇ-oˆ ceˇ. Teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ tiˉ k'ai tuˬ maˇ loˍ, hk'aw pui coˇ tiˉ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, nyi ma co ha awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ leh, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ leh oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Co ha g'uiˬ tuˬ iˉ kaˆ htawˇ kaꞈ yawˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ceh tiˉ g'a dawˬ leh, yawˇ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. K'oꞈ e leh awˬ hk'aw venˇ awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ ca k'oˆ piˇ leh, chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ geh lo kuˬ k'ai leh, oˇ kaˬ lo laiˉ nyi chehˇ taˉ leh bon maˍ taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yonˍ co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo g'aꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co ha g'uiˬ tuˬ iˉ kaˆ htaꞈ nawˬ g'a dawˬ peuˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ shiˍ peuˬ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ ve yoˬ. Laiˉ tiꞈ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hoˆ a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ taˍ ve Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ bon yehˬ ve laꞈ ka kaꞈ g'a yuˬ yaꞈ ve, bon yehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ bon maˇ yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ a ve, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ hpawˇ heuˆ taˆ e ve k'oˆ laˇ ve, awˬ hpawˇ heuˆ taˆ e ve, heuˆ taˆ e leh leh kuiˬ cawˬ piˇ awˬ hpawˇ heuˆ ve teˇ k'o, caˇ leh taˇ k'awꞈ heuˆ htehꞈ a loˬ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ heuˆ a loˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ cawˬ awˬ hpawˇ mawˇ heuˆ ve ngaˇ g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 4 maˬ kaˉ naˆ 21, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ-oꞈ. Hk'aw pui chi teˇ Hk'aw pui chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a ca pui, maˇ g'a ca k'awꞈ pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ nawˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve na beuˬ gaˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo bon pawehˇ maˇ g'a te, caˬ shiˉ caˇ pawehˇ maˇ g'a te, bon yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ hpawˇ ca heuˆ k'ai taˍ ve, hehˆ paˍ chaw ceuˬ awˬ k'awˉ ji lo teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ k'awˉ ji lo ca chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ suhˉ awˬ yanˇ kaꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ ngaˬ htaꞈ taw laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ lehˬ a shu hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ, ngaˬ g'a chehˇ, ngaˬ g'a kaˇ chehˇ peuˬ, ngaˬ g'a henˇ peuˬ, ngaˬ g'a na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, teˇ ceuˬ le le nawˬ geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui cawˇ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ cawˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai k'oˆ ve, bon yehˬ htaꞈ taˇ dawˇ law, bon yehˬ htaꞈ taˇ g'aꞈ ca, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ ca. Chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ taˇ g'aꞈ ca, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'aꞈ ca leh, nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ chehˇ taˍ kuiˬ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ, gaˬ la peuˬ. Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu hpehꞈ ve le? Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve kaꞈ hpuˇ leh, laiˉ ceuˬ ve dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ teꞈ gaˇ teꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ la ve yoˬ. Naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ g'a k'awꞈ kawˆ chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ k'awꞈ kawˆ, maˇ mvuhˇmiˬ hk'e k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nyiˉ tiꞈ yaꞈ tiꞈ piˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te piˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw awˬ shehˉ awˬ shehˉ g'a tawˆ la leh awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ taˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ kuˬ deˇ hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le cawˬ, Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu hpehꞈ ve tehꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ geh lo maˇ cawˬ awˬ bon awˬ shinˉ chi a, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ geh lo maˇ cawˬ awˬ bon awˬ shinˉ chi, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o bon yehˬ kaꞈ k'awꞈ hpaw laˇ puiˉ a. Awˬ yanˇ gaˬ k'o caˬ shiˉ caˇ ve kaꞈ G'uiˬsha te tcuh laˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o bon pawehˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ k'ai ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ awˉ lawˉ loˍ chehˇ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le. Nyi hk'aˇ hk'a suhˍ te leh mawꞈ k'aw hk'a biˇ te leh, mehˆ shiˍ bvuhꞈ te leh mawꞈ k'aw k'oˆ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ yawˇ hk'aw g'a peuˬ laˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a peuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ laˇ g'a leh yawˇ te laˇ g'a ve yoˬ. Aˍmenˍ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te nyi ma taˍ hk'aˇ yoˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 6 maˬ, kaˉ naˆ ehˉ 33 maˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a, awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ G'uiˬsha aˉ naˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkiˇ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˇ. Hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˇ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ hpe lo poˬ toˆ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ leh, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ hpfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˇ. Hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˇ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Mvuhˇ hpe lo poˬ toˆ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ leh, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ hpfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Dawˇ hkiˉ ve pa taw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ jaˆ k'awꞈ zuhˬ la tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ te g'a le. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ awˬ pon shawˉ pawˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve lehˬ, lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a shu hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ teˇ nyi le ca chehˇ ve, teˇ nyi le iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˆ k'ai leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve iˉ muꞈ hku htaꞈ teh taˉ leh venˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve iˉ muꞈ hku htaꞈ teh taˉ leh venˇ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'a te jaw ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ hto laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca nyi laˇ-oˆ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ leh naˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇ hk'aw tawˆ k'ai leh Yeˍsuˆ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ taˉ ve yaˇ miˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ venˇ hk'aw lo loꞈ e leh, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬ po co paˉ lo yawˇ hui hkanˍ k'ai leh, Gaˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo chaw htaꞈ k'ai tcuh leh, na ve gawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ geh yuˬ laˬ ve yoˬ. Yawˇ ve aˉ poꞈ awˬ caˍ htaꞈ ceh g'a htawˇ tuˬ yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'a htawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na-e la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 14 maˬ, kaˉ naˆ 34 leh 35 awˬ hk'aw lo, 36 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Gaˍneˍsaˍrehˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve awˬ hk'aw lo, venˇ yaˇ cawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a naˬ hk'a gawˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ tawˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ htaꞈ ceh htawˇ tuˬ ceh lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le? Nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo jawˬ peuˬ laˇ, g'a yonˍ peuˬ laˇ, g'a shiˍ peuˬ laˇ? Who is Jesus Christ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ nawˬ nyi ma co ha awˬ hk'aw lo nawˬ g'a shiˍ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ piˇ-oˆ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ, ngaˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ sheˍ, cuˇ yiˍ maˍ laˇ sheˍ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui lawˬ hkawˉ tuˬ kaꞈ k'awꞈ loˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ leh, awˬ viˉ awˬ baˆ teˇ hpaˍ hpehˇ k'a piˇ leh, naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gu na-e leh gawˬ daꞈ dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teꞈ laˇ nawˇ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ g'a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'awˆ tiˍ taˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ g'a chehˇ ve co ha a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ peuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ yehˬ k'a le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh chiˇ mvuh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.